Okay, welcome everybody. מ'האלט סימן עין היי אינמיטן סעיף בית. So, איין זאך דארף מען פאררעכטן, ווייל כ'האב געכאפט נעכטן אז שפעט, אז אינמיטן האב איך געזאגט אז מ'דארף אכטונג געבן אז מענטשן ביי זיך אינדערהיים און זיין, און איינער גייט אביסל אויפגעדעקט איז אזא א פראבלעם. דארף מען געדענקן אבער אז די אייגענע טעכטער איז געשטאנען אז דאס די שיעור איז ביז י א שנה, ביז 11 און ווייטער דעמאלטס, ס'הייסט דאס איז אויף א אייגענע טאכטער, אבער אין בית מדרש טאקע איז עס מער, אדער א צווייטע מענטש קומט צו גיין, וועט זיין די שיעור פון לויט די משנה ברורה וועט זיין דריי און לויט אנדערע חזון איש מיט ר' שלמה זלמן וועט זיין ביז זיבן בערך. Okay. First of all דארף מען זאגן די צאתכם לשלום פאר חשוב'ע בחור רבי יחזקאל. We're gonna miss him, ער פארט קיין ארץ ישראל לערנען. און אל יפתה אדם מחבירו אלא מתוך דבר הלכה. So maybe דאס איז אונזער הלכה פון אונזער זייט, דאס איז זיין אונזער הלכה פון היינטיגע היינטיגע זאך. אמאל געהערט א שיינע פשט, וואס פשט שטייט דארט וועלכע הלכה כאפט אן? כאפט אן הלכה פון יחיד ורבים הלכה כרבים, פארוואס כאפט ער אן פונקט די הלכה? זאגט די פשט, האט וויענער רב געזאגט אזוי, א פשט איז אז יחיד ורבים איז אמאל ווען בשעת מ'איז צוזאמען איז דא צוויי יחידים, everybody איז א יחיד, איך האלט אזוי און איך דינג זיך מיט דיך, יא, אדער איך קום זיך נישט אויס מיט דיך, everybody איז א יחיד. א רבים איז פשט אונז אלע זענען שוין איינס. איז ווען א מ'זאל א מענטש זאל געדענקן, זאגט ער ווען מ' if I remember good that's דאס האט ער געטענה'ט, אז ווען מ'גייט אוועק פון א מענטש, איז דעמאלטס די whole געפילן פארוואס מ'איז יעדער געווען פאר זיך א יחיד גייט שוין אוועק, ווייל you're not my competition anymore, יא דו גייסט דיך אוועק יעצט. יא, איז מילא זאלסט געדענקן יחיד ורבים הלכה כרבים, אז אזוי ווי דעמאלטס that's the real you, that's the real מענטש, מיט אן די אן די טעמים פארוואס איך זאל זיך דארפן דינגען מיט דיך. Okay. געדאנק, בערך. If I remember good די פשט. Okay, איד ווייטער. איד בית, איז געשטאנען דא אזוי. איז געשטאנען דא אז בתולות שדרכן לילך פרועות, מיידלעך וואס גייען געווענליך אויפגעדעקט, דאס הייסט דאס איז דווקא א מיידל וואס אפילו נישט קיין נשואה, נישט קיין גרושה, נישט קיין אלמנה, די אלע זאכן, קומט אויס פון אבן העזר ממש, כמעט שטייט דארט בפירוש דארט, אז ס'קומט אויס אז זיי אלע דארפן גיין צוגעדעקט. ס'דא עפעס א תשובה פון ר' משה אויף א אלמנה actually, וואס די אלמנה וויל גיין מיט איר האר וועגן ביזנעס, דארט האלט ער אז אפשר אלס א הפסד מרובה קען מען גיין מיטן האר, אבער סתם אזוי איז די דין אז מ'קען, איז אפשר וויל ער דארט מתיר זיין, אבער די דין פשטות איז געווענליך אז מ'טאר נישט גיין מיט די האר, אלמנה, א גרושה, anybody, נאר א בתולה. אויף דעם שטייט דא אז א בתולה קען גיין מיט אן עפעס אויף די קאפ. שדרכן, איינמאל געווארן שקצים דלא ילכו בגילוי הראש רק אם שערותיהן קלויות ולא סתירות, אז מ'זאל נישט גיין מיט גארנישט אויפן קאפ נאר אויב די האר איז קלויות, ווייסט מען קלויות? צעפ! So אז די זעהן עפעס א איד וואס מקפיד אז זיין טאכטער זאל גיין דווקא מיט צעפ אויפן גאס, אזוי געוויסע פלעצער, דאס איז א מגן אברהם שוין, דאס איז נישט כ'ווייס עפעס א far fetched עפעס א כ'ווייס וואס דארט, ס'איז א מגן אברהם, אבל מחצית השקל והמגן גיבורים מקילים בזה, זיי האלטן אז ניין, אז א מיידל מעג גיין אפילו אן קיין קליות. Now if אנדערע זאכן גייט אריין אין קליות, you have to ask, דאס גייט דאס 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 וועט שוין אריינגיין אין אחרונים, if you want say a pony, די אלע מיני תירוצים, ווייס איך נישט. ס'דא די חידשוני פון ער טענה'ט אז אויב די האר איז קורץ, דעמאלטס איז נישט גייט נישט אריין בכלל די מחלוקת אפילו מגן אברהם איז מסכים. וואס הייסט קורץ? שוין, עסטו ווייטער פרעגן מענטשן וואס הייסט קורץ. ווייל די ווארט פריעות, פריעות מיינט אזוי ווי ווילד, רייט? עס פארט ארום, פארשטייסט? So דאס קען, that's the maybe די מקום זיך צו דינגען. But פשטות ווי ס'שטייט דא, מגן אברהם האלט ס'דארף זיין קלויות, ס'דארף זיין ממש צאם גע כאילו אזוי ווי געוועבט אזוי ווי like איינס אינעם צווייטן. כתב בחיי אדם, נכרי שאין מזהירות לכסות שערן, א גוי וואס פירט באדעקט נישט די האר, צריך עיון אם דינו כבתולות. וואס די שאלה? די שאלה איז צו אויב ס'איז נארמאל ביי זיי צו דאס צו דאס איז מותר אדער נישט. Right? וואס איז די שאלה? פארוואס קען נישט זיין אז די פרויען זענען געווענליך טוען זיי זיך אן, געווענליך טוען זיי זיך נישט אן, so האב איך געזען זיי ברענגען צו אז אמאליגע צייטן איז געווען, די דרך איז געווען. אז די נשיאות זענען געגאנגען באדעקטע האר, א גויטע, א גויטע איז געגאנגען מיט א צוגעדעקטע קאפ, היינט איז שוין נישט אזוי, so די שאלה איז, זאגן זיי אז היינט אפשר איז זיין משהו אנדערש וואס שטייט דא, אבער אמאל איז ווייל יעדער איז יא געגאנגען און די פרוי איז אינה נזהרת לכסות ראשה, האט ער א שאלה. זאגט די הייליגע י ג. so so here מ'דארף מ'דארף דא זאגן פאר מ'גייט ווייטער פשוט because sometimes you have to say something that's ידיעה'דיג. כ'האב עס נישט יעצט כ'האב נישט אריינגעקוקט נאר יעצט פונקט אריינגעקוקט you know צו זוכן. ס'דא באוויסטע ערוך השולחן, די ערוך השולחן איז דא אסאך וואס האבן געשריגן אויף די ערוך השולחן. די ערוך השולחן נאך ער רעדט פון די גאנצע זאך זאגט ער סעיף קטן ז' זאגט ער אזוי ועתה בואו ונצטווך על הפריצות דורנו ער שרייט און דער וואס ער זאגט איז דא מענטשן וואס שרייען אויף אים ער שרייט אז דער וואס מען דארף שרייען קום לאמיר גיין שרייען אויף פריצות וואס טוט זיך אין די גאס פארוואס עס איז אסאך יארן וואס איז די די טעכטער פון די אידישע טעכטער גייען מיט די עוון און זיי גייען מיט א אפענע קאפ אין אנדערע ווערטער די חתונה געהאטע און מ'האט געשריגן אויף דעם ס'העלפט נישט, און פאש, בקיצור אז ס'גייט צו, בקיצור זיי גייען אין די גאס אזוי ווי פסילות. אוי לנו שעלתה בימינו כך, ס'הייסט עס טוט אים זייער שטארק וויי, מי, על כל פנים, לדינא, like we said yesterday, יא, אז וואס אויב איינער וועט גיין צו אין א פלאץ ווי ס'איז אסאך גייען אזוי, let's say דיעל, יא, און ער וויל דארט מאכן א ברכה, מעג ער מאכן א ברכה דארט? so again, די דיעל דא אסאך ערליכע אידן, I'm just saying, לאמיר זאגן דו טרעפסט דיך מיט פלעצער ווי ס'איז נישט דא, נראה שמותר לו להתפלל לברך נגד ראשיהם המגולות, כ'מעג מאכן א ברכה, פארוואס? כיוון שעתה רובן הולכות כך, אסאך גייען אזוי, והוי כמקומות המגולים בגופו, הייסט דאס אזוי ווי א מקום מגולה בגופו, ס'הייסט ער האלט אז אויף האר זאג איך אויכעט אז איינמאל ס'ווערט נארמאל קען מען מיקל זיין, משנה ברורה האט נישט אזוי געהאלטן. ער האט געהאלטן אז ס'איז לכאורה אזוי ווי א שוק, אז אזוי ווי א שוק שטייט קלאר אז ס'איז א פראבלעם, איז די קאפ ווי ס'איז דא פסוקים, ופרע שער ראשו, ופרע, יא, אז עס דארף זיין באדעקט, איז לכאורה אויך די זעלבע זאך נישטא קיין היתר, זאגט ער ניין, ער האלט ס'יא, אזוי ווי שטייט אין די מרדכי זאגט ער בשם די ראביה, כל משום זכרני לערווה, דווקא בדבר שאין רגילות לגלות, אבל בתולה הרגילה בגילוי שער לא חיישינן, טענה'ט ער, ס'איז נישט דווקא א בתולה, און אפילו א חתונה געהאטע, so he stretches it, ס'איז נישט ממש עס שטייט הונדרעט פראצענט אין די ראביה. וכיוון שאצלנו זאגט ער גם די נשיאות קיים ממילא דליכא הרהור, און די ריף ברענגט בכלל נישט שער מיט קול, ווייל זיי האלטן אז די גאנצע דין איז נישט דא ביי קריאת שמע. אבער למעשה, די אסאך האבן געשריגן אויף דעם אז די ממש זיי האבן זיי ס'האט זיי אזוי שטארק וויי געטון אזא מין היתר אז מ'זאל קענען מאכן א ברכה. אין אנדערע ווערטער די געסט איז אביסל אזא היתר כאילו, that was די עיקר פראבלעם. די געסט אביסל אזא היתר צו גיין ווייטער אזוי, אבער אסאך פלעצער איז געווען אזוי. okay. ס'איז געווען עפעס א book גראדע איך האב געקויפט פאר מיין ווייב, let's not say the name, פון עפעס א ספרדישע גדול, און איך ליין עס דארט, און ס'שטייט דארט זיין ווייב איז געגאנגען אן קיין what's it called, ס'איז געווען, דוקסט אויב ביי דעם איז געווען א, אסאך פון זיי זענען אזוי געגאנגען, אסאך פון זייערע אייניקלעך גייען שוין היינט אז יא, ווייל זיי זענען שוין אלץ אסאך געווארן פון יא. אסאך פון זיי זענען, there's a movement over there to be אסאך פרום, עס איז דא אסאך ביי זיי וואס לערנען שוין אין כולל, ס'איז אנדערש ווי אמאל געווען, אבער שוין. okay, so דאס איז ערוך ערוך השולחן לגבי די מענטש מאכן א ברכה. לכתחילה זאל זיך א מענטש נישט פארלאזן, like I said, ס'איז דא אסאך אסאך וואס דינגען, it made a lot of noise, דאס מה שאין כן דא זענען ממש אויפגערעגט אויף ערוך השולחן אויף אפאר זאכן, דאס איז איינע פון זייערע זאכן that they pick on. ערוך השולחן איז געווען א גאר א גרויסער רב, און אז דו האסט נישט ליב אלעס וואס ער זאגט ווערט ער נישט אויס רב וועגן דעם. י ג, יא? זאגט די הייליגע שרגילם, וואס שטייט שרגילם? איז געשטאנען דא אזוי אז פסילות וואס גייען, ניין sorry, פרויען וואס גייען געווענליך, וואס איז ביי זיי נארמאל זאגט דער רמא, צו גיין אינדרויסן אביסל האר חוץ לצמת, ארויסן פון זייער rubber band אדער net, rubber net, אזא געדאנק צו האלטן די האר צוזאמען, שטעקט זיך ארויס אביסל האר פון די net, איז די דין איז אז אזא פלאץ ווי ס'איז נארמאל קענסטו גיין אזוי, רוצה לומר, און מותר לקרות בזה אפילו נגד אישה אחרת, מעגסט אפילו ליינען אפילו אלס אנדערע פרוי, דכיון דרגילים בהם ליכא הרהור, אבל לכוון להסתכל באישה אחרת, אפילו בשערות שמחוץ לצמתן אסור, אבער צו גיין קוקן אויף די האר דאס קענסטו שוין נישט, ס'הייסט נאר אז דא אין די פלאץ הייסט נישט יעצט דא אז ס'איז דא גילוי, אבער צו גיין קוקן אויף די האר איז דא א פראבלעם. לוצייס, יא? אלץ ווענדט זיך אין די מנהג. י ד איז געשטאנען דא אזוי, אז אויב מען געוויינטליך גייט מען אזוי ארויס, חוץ לצמתן, רוצה לומר, שמלבד כובע שעל ראשה, חוץ פון די קאפעליטש וואס זי האט אויף איר קאפ, די hat, איז יש לה צמית, והיא בגד המצמצם שער שלא יצא לחוץ, ס'איז עפעס אזא בגד וואס האלט עס צוזאמען, ועושה מעט שאי אפשר לצמצם ויוצא מהצמית, על זה מיקל הרשב"א, אויף דאס איז דער רשב"א מיקל, און ער האלט אז ס'איז מותר. בזוהר פרשת נשא, ס'הייסט דאס איז להלכה. בזוהר פרשת נשא החמיר מאוד שלא יראה שום שער מהאישה, אז קיינמאל זאל מען נישט זען די האר פון any פרוי, דגרמא סכנתא לביתה, מסכניתא לביתה, ס'ברענגט סכנות. וגרמא לבנוה דלא יתחשבון בדרא, וסטרא אחרא לשרות בביתה, די סטרא אחרא איז דארט. בקיצור ער זאגט אסאך שרעקעדיגע זאכן, וכל שכן איך מיין אז אז ס'מיינט, כ'האב נאכגעקוקט די טייטש, אז ס'מיינט אז איינער די one פריער מיינט אז ס'זאל נישט זיין קיין פרנסה אין די בית, ווייל כ'מיין דאס מענטשן האבן זייער מורא פאר דעם זאך, so let's check it up here again to make sure, כ'מיין אז די פשט איז אז ס'וועט נישט זיין קיין. יא, ס'ברענגט עניות אין די בית, אז ס'ברענגט אז די קינדער זאלן נישט זיין חשוב, און די שיטת סטרא אחרא זאל זיין דארט, that's די מנהג, אזוי שטייט אין די זוהר. יא? ווי האלט מען דא? על כן בעי איססע כל שכן אם הולכת בשקרי כך, אויב זי גייט אזוי אין די גאס, על כן בעי איססע דאפילו קורות ביתה לא יחמין שערה חדה מרישא, זאל נישט ארויסשטעקן קיין איין האר פון איר קאפ, ווי אויף דעם קיין מה כתיב בניך שתילי זיתא, מה זית, בקיצור עס שטייט גרויסע זאכן אויף דעם, די אלע זאכן וואס שטייט דא, איז בנו יסתכלו בחשבון על שאר בני עלמא, ולא עוד, אלא בעלה, דבעלה מתברך בכל ברכין דלעילא וברכין דלתתא, די מאן ווערט געבענטשט מיט אלע ברכות פון אויבן און פון אונטן, באיסרי בנין ובני בנין, די קיצור קינדער און אייניקלעך, עד כאן לשון בקיצור, פון די כתב מגן אברהם דראוי לנהוג כזוהר, מגן אברהם ברענגט אראפ די זוהר און ער זאגט אז ס'איז ראוי לנהוג אזוי אז מ'זאל נישט גיין. וביומא, וביומא מיינט עס יא, איז במעשה דקמחית, היינט די דרשי עמוד יומי לערנט היינט די דף, it's דף מ ז עמוד א', יא? ביי דיך שטייט מ ז עמוד א'? ברענגט די מעשה היינט אז וואס? אז די זכות הצניעות היתירה שהיו לו שלא יראו קורות ביתה אמרי חלוקה, יצא ממנו כהנים גדולים, וויבאלד מען האט נישט גארנישט געזען קיין האר פון איר, איז זי געווען אייביג זייער צניעות'דיג, די ווענט פון די הויז האט אייביג קיינמאל נישט געזען עפעס נישט צניעות'דיג, ממילא האט זי זוכה געווען פאר דעם. דאס הייסט קמחית איז נאר א כאילו ס'איז א דבר מוסר, ס'איז א שיינע זאך, אבער להלכה איז שטייט דא אז אביסל חוץ לצמתן איז נישט קיין פראבלעם, אויב די דרך איז צו גיין אזוי. די זוהר איז very חומר'דיג, אסאך חסידים איז געווען די מנהג אז מען שניידט זיך די האר, and די מנהג was וועגן דעם, יא, כידוע די חתם סופר דא די ביאור הלכה, ער ברענגט דא ארום די חתם סופר, א לאנגע ביאור הלכה, I think we're not gonna go to ביאור הלכה now, but ער איז די חתם סופר איז זייער זייער מחמיר געווען אז מען דארף וועגן די האר, he was very busy with it, אפילו אסאך זיינע אייניקלעך גייען שוין היינט יא מיט די האר, אבער ער האט זייער מקפיד געווען, און. ער האלט אז מען טאר נישט גיין, וועגן דעם דאס איז איינע פון די reasons פארוואס ער זאגט אז מען האט זיך געשניטן די האר. ס'איז דא אנדערע reasons פארוואס מען האט זיך געשניטן די האר, איינע פון די reasons איז געווען אז אויב א פרוי גייט אין מקווה זאל זיך נישט ארויסשטעקן א האר, אז שטעקט זיך אויס איין האר איז דא א פראבלעם. יא, חציצה אויב ס'געט געקניפט, אבער דאס אז שטעקט זיך ארויס איז פשט ביסט קיינמאל נישט געווען אין די מקווה בכלל, אויב שטעקט זיך אויס איין האר איז די פרוי נישט געווען אין מקווה. און הוא הדין אז נאך א טעם אז ס'איז דא אין זוהר, אנדערע זוהר שטייט אז האר וואס וואקסט בשעת מען איז טמא, די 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 האר ווערט טמא, ממילא דארף מען עס אפשניידן, ס'איז דא די ס'שטעקט זיך, אין דעם שניידט מען די נעגלעך אויכעט וועגן די אויך אזא מין, ס'הייסט ס'איז דא א רמ"א אויף דעם אויכעט אז ס'איז א חציצה, but חוץ פון דעם איז דא anything וואס וואקסט ווערט אויך טמא, דאס איז אויכעט איינע פון די reasons. Okay. די. דא רעדט מען אויפן גאס, דא רעדט מען נישט אין צימער, ס'הייסט וואס אויב איינער אין זיין צימער באהאלטענערהייט צו ער וויל גיין אן קיין האר, ask your local rabbi. שער נכרית, האר פון א פון א נישט פון א גויטע, ס'מיינט פרעמדע האר, זיין ווען דו נעמסט א שייטל און דו לייגסט ארויף אויפן קאפ. איז קרא נוכרית לשער שנחתך ואינו דבוק לבשרו, ס'איז נישט דבוק. סבירא ליה דעל זה לא אמרו חז"ל שער באשה ערווה, דגם מותר לגלותה, ואין בזה משום פריעת הראש, יעדער מעג זעהן א שייטל נישט קיין פראבלעם, ויש חולקין ואומרים, דאף פאה נכרית שייך שער באשה ערווה, ואסור פריעת ראש. יא, און אזוי האט אנגענומען די מחבר. ביי שבע, די מחבר האט אזוי אנגענומען. די רמא דא נעמט אן אזוי ווי די שיטה וואס דאס איז די שלטי גיבורים מיט נאך אסאך גדולים. וכזה הפרי מגדים, די מדינות היוצאות הנשים בפאה נכרית מגילה, ווי מען גייט אז מען זעט די פאה נכרית, די שייטל, איז יש למסמך על השולחן ערוך. ס'הייסט אז די רמא מיינט עס. און משמע מינה שם דאפילו שער של עצמו שנחתך, א מענטש שניידט אפ די אייגענע האר, און ס'דא מענטשן ביז היינט וואס טוען אזוי, א מענטש וואס האט זייער א specific type א געוויסע type of האר, right, ס'איז נישט נארמאל let's say, and it's very hard to find די זעלבע מין האר, אדער סתם א מענטש וויל אויסזען פונקט אזוי, קען ער אויך אפשניידן די זעלבע האר ארויפלייגן, אפילו ס'זעט אויס זייער דומה וואס ער איז אמאל געווען, איז גם כן יש להקל. ספר מגן גיבורים החמיר בזה, ער איז מחמיר. איז די מגן גיבורים, right, איז דאס איז איינע פון די מקורות ווי מען שלאגט זיך ארום, א מענטש וואס גייען מיט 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 lace tops אדער די אלע זאכן, די מינע זאכן וואס זעט אויס זייער זייער ענדליך, די שאלה איז צו דאס איז עס גייט אריין אין די פראבלעם אז ס'איז דא א שטיקל משמעות דארט, אבער מען קען זיך ארום fight ן אפילו אויף דעם, אז אויב ס'זעט אויס דומה צו דיין צו די האר, ס'הייסט ס'זעט אויס ממש קומט ארויס פון דיין קאפ, עט זיין די פראבלעם. דא זעט מען אז ער זאגט דו נעמסט אראפ דיין יענע האר און לייגסט עס ארויף, האט ער א פראבלעם מיט דעם. וכזב עוד שם, דאם אין מנהג המקום שילכו אנשים פאה נכרית, בוודאי הוא הדין עם המחמירים בזה משום מראית העין אז מ'טאר נישט גיין. so, יא, אז אויב דא איז די מנהג אז קיינער גייט נישט אזוי, עסט אנקומען צו א ספרדישע place let's say ווי קיינער גייט נישט, עט מען מעגן, ס'נישט זאלסטו נישט גיין, even though היינט ספרדים אליין איז דא, די וואס איז געגאנגען אזוי ווי די עובדיה יוסף האבן זייער שטארק מחמיר געווען, רבי ציון אבא שאול איז געווען א גרויסע ספרדישע פוסק, זיינע תלמידים זענען יא געגאנגען מיט פאה נכרית, זיי אלע וואס די אלע וואס גייען זיי נעמען אן אזוי ווי אים. now וואס נאך איז דא צו רעדן אויף דעם, ס'איז דא קען זיין אפאר זאכן but. ס'איז דא ערוך השולחן דאס האט מען שוין געהאט געזאגט, און ס'איז דא נאך א זאך וואס דאס איז א ידיעות'דיגע אגרות משה אין חלק אבן העזר חלק א' סימן נ"ח. so איך האב נאר איבערגעקוקט אביסל יעצט, די געדאנק, די שפיץ געדאנק, ער טענה'ט אזוי, ער טענה'ט אז א פרוי וואס גייט מיט אויפגעדעקטע האר, איז אפילו א אייגענע פרוי, right? so לאמיר אוועק נעמען דאס וואס ערוך השולחן האלט אז יעצט אז יעדער גייט אזוי קען מען אזוי איז טאר מען נישט אזוי גיין, אבער ער זאגט אז א מענטש מאכט א ברכה איז נישט קיין פראבלעם, זיי האבן געזאגט אז רוב האבן נישט אנגענומען דאס, אבער ער טענה'ט וואס איז מיט א מענטש א מענטש'ס ווייב מעג ארויס גיין מיט א few fingers open, א ידוע'דיגע שאלה מענטשן זאגן נאך בשם אגרות משה אז ער האלט, so קודם כל די וועג וויאזוי ער רעכנט עס איז ער רעכנט אז ס'דארף זיין טפח, א טפח וואלט געמיינט א טפח על גבי טפח, so ווען מ'רעדט פון א פרוי, אבער ער האלט אז מ'קען רעכענען two טפחים מיט two טפחים אזוי, right? so זיין חשבון איז אז usually ווען א מענטש האלט אזוי אפן אביסל, איז דא איז א משהו ווייניגער ווי א גאנצע טפח, right? כאילו אביסל ווייניגער, עפעס אזא סברה האלט ער, און ער ברענגט אזוי, קודם כל אין די אין די תשובה אליין ווי מענטשן זאגן נאך אז ער האט מתיר געווען, איז ער אליינס זאגט אז מן הראוי אז פרויען זאלן זיך מחמיר זיין און נישט גיין אזוי, מען זאל טון אזוי ווי די חתם סופר האלט אז מען טאר נישט גיין גארנישט אויפגעדעקט, דאס איז וואס ער זאגט, ער טענה'ט אבער אז מן הדין אז א פרוי גייט יא אויפגעדעקט צוויי פינגערס, שיטת אגרות משה איז אז ס'הייסט נישט עוברת על דת יהודי און ס'הייסט נישט ס'הייסט נישט עובר געווען אויף any הלכה, און ער טוט אויף גרויס חידושים, ווייל אונז האבן געהאט געלערנט אז ביי א פרעמדע פרוי ביי א פרעמדע פרוי איז די דין אז ס'דארף זיין אפילו ווייניגער ווי א טפח, ס'האט נישט קיין שיעור מיט א טפח, אפילו א משהו, איין פינגער, ווי איז געווענליך let's say here, די elbow איז usually closed, one finger איז אפן, איז שוין א פראבלעם, אזוי אזוי שטאנען אין די רמ"א, right? נישט קיין מחלוקת אין דעם. אויף דעם טענה'ט ער אז לגבי די האר, די האר איז אביסל אנדערש, פארוואס? ווייל וואס איז זיין ווארט again? שוין פארגעסן. ער טענה'ט אז די האר איז נישט אזוי ווי די גוף, ווייל די גוף הייסט א מקום מכוסה. זאגט ער אזוי, ווען ס'שטייט דער רמ"א אז ס'דארף זיין באדעקט, רעדט מען פון א מקום מכוסה. ס'הייסט usually עס דארף זיין let's say דא ביז דא פאר closed, יעדער גייט באדעקט, ווען דו גייסט א משהו אפן, הייסט א פלאץ וואס איז געווענליך באדעקט און דו האלטסט אז ס'איז אפן. מה שאין כן האר, האר איז נישט פשט אז ס'הייסט א מקום מכוסה, ווייל דאס קוקן אויף די גאס, דאס זען אסאך מענטשן גייען אויפגעדעקט, אדער אלע פתילות גייען אויפגעדעקט, איז נישט האר הייסט א מקום מכוסה, נאר האר הייסט אז די תורה האט דאך געזאגט טארסט נישט גיין אזוי. right? איז ווייל ס'איז נישט קיין מקום מכוסה, נאר דו טארסט נישט גיין אויפגעדעקט, דאס אז טארסט נישט גיין אויפגעדעקט איז let's say if I say 90 percent איז enough און 95 percent איז enough, איז דאס מן התורה הייסט שוין נישט דיין קאפ איז אויפגעדעקט. יא, ס'הייסט די ווארט? ס'הייסט אוודאי אין א וועג איז עס ערגער ווייל דא שטייט ממש אין די תורה קלאר אז מ'טארסט נישט גיין מיט אויפגעדעקטע האר. זאגט אפילו ס'שטייט אויף, אפילו עס שטייט בפירוש אין פסוק, אבער ס'הייסט נישט קיין מקום וואס איז מכוסה, ס'איז נישט קיין פלאץ וואס איז באדעקט, גיי קוק ארויס זעסט אסאך מענטשן וואס גייען נישט אזוי, פתילות און אסאך אנדערע, איז נישט די איסור וועגן מקום מכוסה, נאר ווען די פלעצער איז געווענליך גייט מען באדעקט איז אפילו א פינגער אפן עסטו נישט מעגן זאגן גארנישט דארט, קיין ברכה. אבער ביי די האר פון קאפ האלט ער אז ס'איז אנדערש, און like we said דאס איז אויס האגרות משה, מער א bunch noise, און ער אליינס שרייבט דא אין די beginning, האסט מיך געשיקט איין בריוו, כ'האב דיך נישט געוואלט ענטפערן ווייל כ'האב נישט געוואלט זאגן וואס איך האלט. שיקסט מיך נאך איינער, האב איך שוין מורא אז ס'וועט ארויסגיין א קול פארקערט, אז איך וויל נישט ענטפערן, דו האלטסט מיך אין איין שיקן, איך וויל נישט ענטפערן, ממילא וועל איך מוזן ענטפערן, אבער איך וויל, he scared to write this תשובה, אבער יעצט אז איך שרייב זאגט ער איך וועל דיך שרייבן די גאנצע אמת, אז איך האלט אז ס'איז מותר ביז two fingers, אבער ער שרייבט I think two or three times אז מ'זאל אבער לכתחילה נישט אזוי גיין. Thank you so much, א גרויסן שכוח.